Kalimat tasbih ini, subhanallah ini, ialah kalimat yang paling disukai oleh Allah. Sehingga baginda Rasul bersabda, ahabbul kalami indallah arba'un. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Assalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah, insyaallah pada malam ini kita sambung pengajian kita di surah yang baru, surah Al-Jum'ah. Sebagaimana biasa, sebelum pengajian diteruskan, kita akan baca dahulu. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Al-Malikil Quddusil Azizil Hakim. الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء. والله ذو الفضل العظيم. صدق الله العظيم.
Bismillahirrahmanirrahim. Suratul Jum'ati. Surat ini dinamakan surat Al-Jum'ah. Jum'ah di sini maksudnya hari Jum'ah. Hari orang-orang Islam berhimpun di tengah hari untuk menunaikan solat. Madaniyatan, surat ini diturunkan di Madinah. Ihda asyarata ayatan, dia mempunyai 11 ayat. Wa mi'atan wa thamanuna kalimatan, terdiri daripada 180 kalimat. Wa sab'u mi'atin wa thamaniyata wa arba'una harfan, hurufnya ada 748 huruf. Bismillahirrahmanirrahim. Bismi, dengan menyebut nama yang agung. Allahi, nama yang disebut itu ialah perkataan atau lafaz Allah. Atau bismidzatil wajibil wujud, dengan menyebut nama yang agung yang wajib adanya, yaitu Allah. Ar-Rahmani, Allah itu zat maha pengasih, pemberi, yang iman, yang tak iman, yang kafir, yang mukmin, yang taat, yang derhaka, makhluk ciptaan Allah di dunia ini Allah beri kehidupan, beri rizki. Ar-Rahimi, Allah juga sifat yang kedua bagi Allah, Ar-Rahim. Allah itu maha penyayang. Namun sayangnya Allah dikhususkan bagi orang-orang yang beriman sahaja di akhirat kelak. Bagi orang yang tak iman, ketika itu Allah tak sayang. Orang tak iman di akhirat Allah akan masukkan neraka, Allah akan siksa. Walilladzina kafaru bi rabbihim adzabu jahannam, dan bagi orang-orang yang kufur, yang inkar kepada Tuhannya semasa hidup di dunia, adzabu jahannam, kelak mereka atau baginya siksa jahannam. Wa bi'sal masir, jahannam itu adalah seburuk-buruk tempat kembali kelak. Namun bagi orang-orang yang beriman,
mereka akan dimasukkan ke dalam syurganya. Tuh. Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara. Nanti di akhirat akan diarahkan, dipandu oleh para malaikat bagi orang-orang yang beriman kepada Tuhan mereka semasa hidupnya, ilal jannati, masuk menuju syurga. Nah, disitulah yang disebut Ar-Rahim, Allah Maha Penyayang, sayangnya bagi orang yang beriman. Terus yusabbihu, sentiasa bertasbih. Sabbaha yusabbihu, tasbihan. Yusabbihu, sentiasa bertasbih. Tasbih, sebutannya tasbih, bunyinya subhanallah. Bunyinya subhanallah, itu tasbih. Yusabbihu, sentiasa bertasbih. Ayadkurullaha bitanzihi, di dalam tafsir ialah sentiasa menyebut-nyebut Allah bitanzihi, dengan mensucikannya Allah. Bunyinya subhanallah, artinya maha suci Allah. Kalimat tasbih ini, subhanallah ini, ialah kalimat yang paling disukai oleh Allah. Sehingga baginda Rasul bersabda, ahabbul kalami indallah arba'un. Perkataan yang paling disukai oleh Allah ada 4. Allah sangat suka mendengar sebutan itu, perkataan itu. Maka itu perkataan ini menjadi bualan malaikat, ucapan para malaikat dan makhluk yang lain. Perkataan apa yang 4 itu yang Allah paling suka? Ahabbul kalam indallahi arba'un. Perkataan yang paling Allah sukai hanya 4. Kena ingat tuh. Kalau kita sebut kalimat yang 4 ini, Allah suka mendengarnya. Paling disukai oleh Allah. Yang pertama ialah subhanallah. Di mana hamba-hamba itu berkata maha suci Allah. Amma yaqulu adh-dhalimuna 'uluwan kabira. Maha sucinya Allah itu jauh sekali daripada apa yang dikatakan oleh orang-orang yang zalim. Di mana orang yang zalim berkata, Nasrani, Kristian mengatakan Tuhan itu 3. Orang mukmin berkata maha suci Allah. Allah tak ada 2, tak ada 3.
Orang Kristian berkata ada Tuhan Anak, Tuhan Ibu dan Ruhul Kudus. Orang Islam kata lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah, dia tidak beranak dan tidak diperanakan, dan tidak ada satu barang pun yang menyerupai Allah. Orang mukmin berkata la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Tiada Tuhan yang wajib disembah melainkan Allah yang esa, yang tunggal, wahdahu la syarikalah. Dia esa, tidak ada sekutu baginya. Maha suci Allah. Dia tak ada anak, tidak diperanakan, tiada teman, tiada sekutu bagi Allah. Maka kalau kalimat ini disebut subhanallah, Allah suka mendengar. Yang kedua perkataan yang paling Allah suka ialah kalimat alhamdulillah. Alhamdulillah. Artinya segala puji-pujian adalah milik Allah. Tahmid ini memuji Allah. Tahmid bunyinya alhamdulillah. Tasbih bunyinya subhanallah. Segala puji bagi Allah, segala kebaikan yang kita terima itu adalah dari Allah, dan sepatutnya kita memuji Dia. Perkataan alhamdulillah bukan syukur. Syukur lain. Alhamdulillah memuji Allah. Dia telah memberi sehat kepada kita, telah memberi rizki kepada kita, lalu kita memuji Allah. Segala puji-pujian bagi Allah. Dia maha pemberi, Dia maha. Adapun syukur ialah ridha menerima segala pemberian Allah. Lalu pemberian itu digunakan semula, dipakai untuk perkara yang Allah ridha. Itu syukur. Syukur engkau alhamdulillah. Kan? Syukur ya syukur. Contoh, kita diberi mata, diberi telinga oleh Allah. Sebagai tanda syukur, maka telinga ini kita gunakan untuk mendengar ayat-ayat Al-Quran. Kenapa kau dengar ayat Quran? Aku bersyukur Allah telah memberi aku mendengar. Maka aku gunakan telinga ini di jalan yang Allah ridha. Itu namanya syukur. Allah beri sehat kepada kita, lalu kita berbuat baik, datang ke masjid, datang surau berjamaah. Ketika ditanya, kau rajinlah ke masjid, ke surau, bagus. Aku bersyukur kepada Allah kerana Dia beri aku sehat dan tenaga. Maka tenaga dan kesehatan itu aku guna pada perkara yang Allah ridha, yaitu datang berjamaah, datang untuk ngaji dan lain sebagainya. Itu syukur. Maka itu di dalam surah Al-Mulk dulu kita telah baca, qul huwallazi ansha'akum wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal afidah qalilan ma tashkurun. Qul,
katakan olehmu wahai Muhammad kepada manusia, huwa dialah Allah alladzi ansha'akum, yang telah menghidupkan kalian semua, wa ja'ala lakumus sam'a, dan Allah telah menjadikan untuk kamu semua as-sam'a, telinga untuk mendengar. Untuk apa Allah jadikan telinga? Litasma'u ayatillah, untuk mendengar ayat-ayat Allah, syariat Allah, Al-Quran. Kalau kita gunakan telinga mendengar pengajian seperti ini sebagai tanda syukur kerana Allah telah beri aku telinga untuk mendengar, maka aku gunakan pendengaran ini ke jalan yang Allah ridha. Itu tanda syukur. Jadi alhamdulillah tu syukur bukan? Syukur bukan? Alhamdulillah syukurkah? Bukan. Bukan, itu memuji Allah, faham tak? Itu memuji Allah. Kita dah ngaji, semua dah gunakan telinga di jalan Allah, lalu kita puji Allah, alhamdulillah. Segala puji-pujian bagi Allah yang Dia telah beri aku sehat, beri aku tenaga, beri aku telinga, dan telinga ini dapat mendengar ayat-ayat Allah. Segala puji bagi Allah, barulah alhamdulillah. Faham? Jadi alhamdulillah tu syukur bukan? Banyak orang tak faham. Alhamdulillah tu syukurlah. Tak. Allah yang telah menghidupkan kamu semua, dan Allah beri untuk kamu semua telinga untuk mendengar kebenaran Allah, syariat agama Allah. Wal absara, dan Allah juga telah memberi mata untuk melihat, litanzuru ayatil kauniyati, agar kamu melihat tanda-tanda kebesaran Allah yang ada di sekeliling kamu, di atas kamu, di bawah kamu, termasuk pada diri kamu. Wal afidata, dan Allah juga yang telah memberi afidah, mata hati untuk berfikir. Tapi kata Allah, qalilam ma sangat sedikit sekali, sangat sedikit sekali yang kalian bersyukur. Coba lihat semula pada surah Al-Mulk itu. Pada ayat 24, 23, ayat 23. Katakanlah olehmu wahai Muhammad, Dialah yang menciptakan kamu dan menjadikan pendengaran, penglihatan dan hati nurani bagi kamu, tetapi sedikit sekali kamu bersyukur. Ramai orang kalau dikumpulkan, ramai itu, tapi yang sanggup mendengar bacaan Quran, isi kandungan Quran, tak ramai. Tak ramai. Apabila tak mau mendengar Quran, menandakan manusia itu tidak mau syukur atas pendengaran yang Allah beri, tak mau syukur atas mata yang Allah beri, tak mau syukur atas hati nurani yang Allah beri. Akhirnya cabut. Padahal tujuan Allah beri telinga untuk mendengar ayat-ayat ini, supaya manusia dapat petunjuk daripada Quran ini. Qalilam ma alhamdulillah. Puji syukur pada Allah.
kita moga-moga jadi manusia yang bersyukur itu, menggunakan telinga, menggunakan mata, hati, tenaga untuk melaksanakan perintah Allah. Itu qalilan ma tashkurun. Terus ayat tadi, yang ketiga kalimat yang paling Allah suka ialah wala ilaha illallah. Apa bunyinya? Wala ilaha illallah. Artinya dan tiada Tuhan yang wajib disembah melainkan Allah. Wallahu akbar. Yang keempat kalimat yang paling Allah suka ialah Allahu akbar. Kalau digabungkan semuanya, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Kalimat ini paling Allah suka. Bi ayyihinna bada'ta la yadurruka, kata Nabi, tidak menjadi kesalahan bagi kamu. Bi ayyihinna bada'ta, dengan kalimat mana saja kamu memulakan. Boleh la ilaha illallah dulu, boleh subhanallah dulu, boleh wallahu akbar, boleh, kata Nabi. Fala yadurruka bi ayyihinna bada'ta, tidak jadi kesalahan bagi kamu memulakan itu dengan kalimat mana saja yang kamu suka, tapi yang sudah disusun dan sedap didengar ialah subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Banyakkan kalimat itu. Ketika mandu baca, kita dah tahu bahwa kalimat itu kalimat yang paling disukai oleh Allah. Baca sambil mandu, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, untuk diamal. Okey. Yusabbihu, sentiasa bertasbih, ayadkurullah, ialah menyebut Allah, bitanzihi, dengan mensucikannya, bunyinya subhanallah. Yusabbihu, sentiasa bertasbih, lillahi, kepada Allah. Siapa yang sentiasa bertasbih kepada Allah itu? Ma fis samawati, apa yang ada di semesta langit. Yang ada di langit, kata Allah, sentiasa bertasbih, yaitu membaca kalimat subhanallah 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 subhanallah. Siapa mereka itu? Para malaikat. Wa ma fil ardi, dan juga sentiasa bertasbih apa yang ada di bumi. Di dalam tafsir, ay ma fi jihatil ulwi was sufli minal khalqi, pada bertasbih kepada Allah semua makhluk yang ada di jihad atas. Fi jihatil ulwi, di jihad atas, yang ada di atas. Apa yang ada di atas kita? Ya banyak. Yang hidup di atas kita, di atas burung-burung, langit, matahari, bulan, bintang, para malaikat ke sana sentiasa bertasbih kepada Allah. Cuman kita tak dengar, tapi kita yakin mereka bertasbih
sebab yang memberitahunya adalah penciptanya, yaitu Allah. Tak salah kita memandang ke langit banyak bintang, kita kata mereka itu bertasbih, mereka itu mensucikan Allah, mereka membaca subhanallah. Tak salah, sebab dalam tafsir ma fi jihatil ulwi, perkara yang ada di arah atas, wasufli, begitu juga pada bertasbih yang ada di jihad bawah, minal khalqi, daripada makhluk-makhluk Allah. Sebab semua makhluk adalah hidup. Boleh ke batu bertasbih? Ya boleh, cuman kita tak dengar. Bolehkah pepohonan gunung bertasbih? Ya boleh. Coba lihat dalam surah Sad, sila rujuk surah Sad, rujuk surah Sad, rujuk surah Sad. Rujuk surah Sad ayat 18. Ada surah Sad muka surah 454, 18, 19 ada. Inna sakharnal jibala ma'ahu yusabbihna bil ashiyyi wal ishraq wat tayra mahsyurah kullun lahu awwab. Ada? Apa artinya? Sungguh kamilah yang menundukkan gunung-gunung untuk bertasbih. Ada kan? Sungguh kamilah yang menundukkan gunung-gunung untuk bertasbih bersama dia, yakni Nabi Dawud, pada waktu petang dan waktu pagi. Dan kami tundukkan pula burung-burung dalam keadaan berkumpul, masing-masing sangat taat kepada Allah. Burung, gunung ikut bertasbih bersama Nabi Dawud. Jadi jangan, mana gunung tu kan batu, di sana gunungnya batu. Di tanah Arab ni gunungnya batu. Mana gunung boleh bertasbih, boleh cakap? Itu orang tak ngaji. Bagi orang yang ngaji, gunung boleh bertasbih tak? Bunyinya macam mana? Subhanallah, subhanallah. Siapa yang memberitahu? Yang mencipta gunung itu, yaitu Allah.
Nabi Dawud punya suara yang paling sedap di permukaan bumi ini. Maka itu sampai gunung-gunung pun boleh ikut bertasbih. Kalau gunung boleh bertasbih, pepohonan pun boleh tak? Nah, itu aja. Bumi ini, tanah ni boleh tak? Jadi yang di atas, di bawah boleh bertasbih tak? Boleh saja. Maka itu Allah sebut yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi. Sentiasa bertasbih kepada Allah apa yang ada di semesta langit dan juga yang ada di bumi. Jangan tak percaya. Gunung pun boleh bertasbih, burung pun boleh berzikir bersama Nabi Dawud. Al-Maliki, dialah Allah sang raja. Al-Quddus, yang maha suci. Al-Aziz, yang maha perkasa. Al-Quddus, yang maha suci. Maka itu subhanallah. Dalam tarawih kita kan sebut subhanal malikil quddus. Ada tak jawabannya? Dah lupa? Dah lupa ke? Subhanal malikil quddus. Terus subhanal malikil ma'bud, subhanal malikil mawjud, subhanal malikil hayyil ladzi la yamutu wa la yafutu abada. Kan ada tu subhanal malikil quddus. Subhana, maha suci, al-maliki, sang raja, yaitu Allah. Al-Quddus, yang maha suci. Subhanal malikil ma'bud, maha suci Allah zat yang disembah. Subhanal malikil mawjud, maha suci Allah zat yang ada. Subhanal malikil hayyil ladzi la yamutu wa la yafutu abada. Maha suci Allah zat yang hidup, Al-Hayyul Qayyum, yang berdiri dengan zatnya sendiri. La yamutu, dia tidak mati, wa la yafutu, dia tak hilang, abadan, untuk selama-lamanya. Allah itu tetap ada dan berkuasa. Ada kan dalam tarawih kalimat itu? Wa dia Allah alladzi ba'asa, yang telah mengutus. Dialah Allah yang telah mengutus, ba'as, yang telah membangkit atau mengutus, fil ummiyina, kepada kaum ummi, kaum yang tak dapat membaca dan menulis. Jadi kaum jahil. Dialah Allah yang telah mengutus kepada kaum ummi, ialah kaum yang tidak dapat membaca dan menulis, rasulan, seorang rasul yang bernama Muhammad, yang bernama Muhammad. Minhum, nah Muhammad ini salah satu daripada mereka yang ummi. Baginda Nabi salah satu orang, salah seorang yang ummi, artinya Nabi
tak dapat membaca, tak dapat menulis. Tapi berarti bukan bodoh. Jangan salah faham. Nabi itu ummi, Nabi itu bodoh, tak dapat baca, tak dapat tulis, salah. Nabi punya sifat fatonah, cerdik. Allah beri kepadanya kecerdikan. Memang Nabi tak ada gurunya untuk belajar nulis, tak ada guru di kalangan manusia belajar membaca. Nabi tak ada gurunya. Yang jadi guru mengajar Nabi adalah malaikat. Malaikat apa? Jibril. Maka itu di dalam solawat ada disebut. Biasa solawat ini pada akhir bacaan kunut. Akhir bacaan kunut. Allahumma hdina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fima a'tait, wa qina wasrif anna syarra ma qadait, fa innaka taqdi wa la yuqda alaik, wa innahu la yadhillu man walait wa la ya'izzu man adait, tabarakta rabbana wa ta'alait, falakal hamdu ala ma qadait, nastaghfiruka wa natubu ilaik, wa sallallahu ala khairil khalqi sayyidina Muhammadin nabiyil ummi tuh, wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin, dan moga Allah menganugerahkan rahmat serta salam kepada baginda Nabi al-ummi. Nabi ini yang ummi. Arti ummi di sini tadi apa? Nabi tak dapat membaca, tak dapat menulis. Jadi Nabi tak ada guru di kalangan manusia, boleh baca, boleh Yang menjadi gurunya adalah Jibril. Tak boleh bagi kita berkata Nabi itu jahil, ummi. Salah tak? Salah. Nabi boleh hafal Quran, terima aja wahyu, terus boleh ingat. Kita ni dah 70 tahun, Baqarah pun tak hafal-hafal. Betul kan? Siapa cerdik, Nabi kah kita? Ya baginda Nabi. Ummi di sini bukan menunjukkan Nabi itu hina, bukan. So ada Nabi ummi itu Nabi yang hina. Nabi itu bodoh dulunya. Tak boleh. Ketika kecil lagi Nabi sudah diberi gelar Al-Fuqada, kan? Al-Amin. Apa mana Al-Amin? Yang dipercayai. Kan itu. Kita waktu kecil dikasih gelarannya apa? Apa? Al-Dagili. Al-Degil. Degil tahu degil tak? Al-Degil. Suruh solat tak mau, suruh ngaji tak mau, degil. Jadi kalau kita ni kasih gelarnya apa? Al-Degil. Nabi Al-Amin. Daripada kecil sampai tua masih degil lagi dengan Allah, tak mau ikut ngaji, tak mau solat, tak mau lain sebagainya. Ada tak mungkin? Mungkin ada tak? Ya mungkin ada.
Itu Al-Degili namanya. Dialah Allah yang telah mengutus kepada kaum yang ummi, kepada kaum yang tak dapat membaca menulis, maka itu disebut kaum itu kaum jahiliyah, kaum yang bodoh. Siapa yang diutus ini? Rasulan, seorang rasul. Siapa namanya rasul itu? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Minhum, nah baginda Nabi ini dari kalangan mereka orang Mekah, keturunan Hashim atau Bani Hashim. Yatlu, ketika Allah mengutus dia kepada kaum itu, yatlu, dia membacakan, alaihim, ke atas atau kepada mereka, ayatihi, ayat-ayatnya Allah, yaitu Al-Qur'an. Allah utus dia dengan diberinya wahyu tuh, yang dibawa oleh malaikat Jibril. Lalu wahyu itu dibacakan kepada kaumnya. Wahyu yang diterima oleh baginda Nabi lalu disampaikan kepada kaum. Apa yang disampaikan oleh Nabi? Peringkat awal, wahyu yang mengenai tauhid, keimanan. Keimanan. Adapun ayat yang pertama kali diterima oleh Nabi ialah surah Al-Qalam, yaitu Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min alaq, Iqra wa rabbukal akram, alladzi 'allama bil qalam, 'allamal insana ma lam ya'lam. Sampai situ. Iqra, kata Jibril, bacalah olehmu wahai Muhammad. Sebab baginda Nabi daripada kaum ummi tadi, baginda Nabi menjawab, ma ana biqari'in, aku tak boleh membaca apa yang aku nak baca. Baginda Jibril berkata, iqra ya Muhammad, baca olehmu wahai Muhammad. Baginda Nabi jawab lagi, ma ana biqari'in, aku tak dapat membaca. Lalu Allah buka hati, fikiran, semuanya, lidah, sehingga baginda Nabi boleh membacanya. Kata Jibril, iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Baginda Rasul pun membaca iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Kan lepas itu dalam sejarahnya Nabi kaget, pulang ke rumah menggigil, lalu minta diselimuti. Dathiruni, dathiru itu yang ada surah Al-Muddathir atau Al-Muzammil. Zammiluni, zammiluni. Baginda Rasul menggigil pulang. Nah, yang disampaikan oleh baginda Rasul kepada kaum itu ialah ayat-ayat Al-Quran. Yatlu alaihim ayatihi,
Baginda Muhammad setelah diangkat menjadi Rasul, siapa yang mengangkat jadi Rasulnya? Allah, bukan kita. Kalau ustad-ustad ni yang mengangkat jadi ustadnya ya sesama manusia, kan gitu. Kadang-kadang bukan ustad pun asal boleh jadi imam aja disebut ustad. Boleh jadi imam aja sebut ustad, biasa kan? Itu. Jadi ustad tu dah tak beza mana ustad mana imam, dah ustad dah semua. Gitu di alam kita ni. Padahal mungkin antara imam dengan ustad lain di segi ilmu, di segi ilmu. Asal boleh baca doa disebut ustaz, kan gitu kita ni kadang-kadang itu. Ya imam-imam, ya ustaz-ustaz itu. Tapi dah jadi biasa. Wa yuzakkihim, dan dia yakni baginda Muhammad menyucikan mereka dari apa? Daripada kesyirikan. Baginda Nabi mensucikan kesyirikan yang ada di kaumnya waktu itu, lalu diajak menauhidkan Allah, yaitu kalimat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Sebab kita masih ingat di zaman baginda Nabi sebelum diangkat jadi Rasul, banyak patung sembahan di atas Ka'bah. Ka'bah tu meriahnya bukan setelah Nabi lahir, setelah Nabi diangkat jadi Rasul. Sebelum Nabi lahir lagi, Ka'bah ni sudah meriah, jadi tempat beribadah dari mana-mana. Bukan selepas Nabi diangkat jadi Nabi barulah Ka'bah tu meriah, tempat ibadah. Tak, sebelumnya pun sudah jadi. Sejak Nabi Ibrahim lagi. Sebab yang membangun Ka'bah itu di antaranya Nabi Ibrahim. Sebelum Nabi Ibrahim ada tak Ka'bah tu? Ya ada. Maka itu Nabi Ibrahim membangun semula, memperbaiki Ka'bah. Sebelum Nabi Ibrahim Ka'bah sudah ada. Bukan mula dibangun oleh Nabi Ibrahim, bukan. Bukan. Nabi Ibrahim hanya membangun, membesarkan, mencantikkan. Baik. Sebelum Nabi lahir lagi, Ka'bah itu sudah jadi apa tadi? Tempat menyembah, tempat berhala dari mana-mana. Maka itu ada manusia yang iri waktu itu. Ada manusia yang iri, tak puas hati. Siapa? Siapa? Abdullah? Bukan. Abro dari mana? Yaman. Dia iri hati, tak puas hati. Ka'bah ini dikunjungi sebelum Nabi lahir lagi. Orang ramai mengelilingi Ka'bah, bunyi ketika buat sembahan tu. Anak patung. Abroha iri hati, dengki,
Maka itu dia buat Kaabah tiruan di Yaman. Selepas buat Kaabah tiruan di Yaman, lalu dia nak menghancurkan Kaabah yang ada di Mekah. Berangkatlah Abrahah itu, kan begitu. Nak menghancurkan Kaabah. Waktu itu Nabi barulah tahun itu tahun kelahiran Nabi. Maka itu Nabi disebut lahirnya tahun gajah. Tahun Abrahah naik gajah pada Yaman nak menghancurkan Kaabah. Tapi Allah berkuasa melindungi Kaabah. Lalu Allah turunkan burung ababil. Alam taro kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Coba lihat surah itu. Lihat surah itu. Di muka surah 601. Dah Isya ya? Dah lama Isya kan? Masya Allah. Akhir sekali. Coba lihat surah itu. Alam taro kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Maka engkau wahai Muhammad perhatikan bagaimana Tuhanmu telah bertindak terhadap pasukan bergajah. Ada? Ayat yang kedua, bukankah dia telah menjadikan tipu daya mereka itu sia-sia? Apa tipu dayanya? Yaitu nak datang tu nak menghancurkan Kaabah. Konon nak berkunjung ke Mekah, tapi tujuannya nak memusnahkan Kaabah. Dan dia mengirimkan kepada mereka burung-burung yang berbondong-bondong, yang melempari mereka dengan batu dari tanah liat yang dibakar. Dilempari oleh burung dengan batu itu. Daripada tanah liat yang dibakar, maksudnya panas. Maksudnya panas. Dan pada batu itu sudah ada nama-nama tu. Siapa yang nak diserang tu? Batu tu, burung tu lepaskan daripada cengkamannya, ngejar. Sudah ada nama-nama itu. Sebagaimana malaikat bertamu kepada Nabi Ibrahim. Itu di dalam surah Ustaz tak ingat ya. Surah As-Saffat barangkali. Wadhkur dhaifa Ibrahim. Itu. Ingatlah ketika datang tamu Nabiullah Ibrahim, yaitu dua orang malaikat. Ustaz tak ingat surah apa tu. Tentang tamu yang datang kepada Nabi Ibrahim. Tak apa, nanti Ustaz ingat balik. Ustaz Hafid, surah apa tu? Tak ingat ayatnya.
Surah Az-Zariyat ya. Surah apa? As-Saffat ayat 11. Ayat 11 As-Saffat ya. Ayat keberapa? Ada lagi yang lain? Okey, tak apa. Nanti itu tamu, dua orang malaikat bertamu kepada Nabi Ibrahim. Ya Allah, sampai error lah. Ini sedang error. Teruskan. Faja'alahum ka'asfim ma'kul, sehingga mereka dijadikannya seperti daun-daun yang dimakan ulat habis, dimamah oleh api. Abrahah dan pengikutnya. Sekian, insyaallah kita jumpa lagi di minggu yang akan datang. Yusabbihu lillahi ma fis samawati wal ard, surah Al-Jum'ah sampai kepada yatlu alaihim ayati wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikmah. Sampai situ insyaallah kita sambung di bulan hadapan. Untuk mengakhiri majlis ini, sama-samalah kita baca tasbih kifarah. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Akhirul kalam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.